Gudden Owend an häerzlech wëllkomm bei Kurioses am Natur a Geopark, eiser Serie wou mer iech kuerz a knackeg interessant a wéineg bekannt Fakten iwwert den Natur a Geopark Mëllerdall verroden. Haut den Owend huelen ech iech mat bei déi klengsten Eilenaart vu Lëtzebuerg, de Steekauz. De Steekauz lieft haaptsächlech a strukturräichen, oppene Landschaften mat landwirtschaftlecher Notzung. Ee Bongert, sou wéi dësen hei, där mir am Mëllerdall jo besonnesch vill hunn, bitt him optimal Liewensbedéngungen. Engersäits ginn et hei Uebstbeem mat Hielen, wou de Steekauz sech dra verstoppe kann a seng Jonk opzitt, an anerersäits extensiv genotzte Wisen, wou hien Nahrung fënnt. Am léifste frësst de Steekauz Mais, grouss Insekten a kleng Villercher, déi hie vum Buedem aus jot. Wéinst senger klenger Kierpergréisst ass hien op niddereg Vegetatioun ugewisen. Landwirtschaftlech Notzung, idealerweis a Form vu Beweedung, ass dofir eng wichteg Viraussetzung. Traditionell Kulturlandschaften a grouss Insekte fënnt ee leider ëmmer manner an doduerch verléiert de Steekauz u Liewensraum an Nahrungsquellen. Net fir näischt ass en zu Lëtzebuerg vum Ausstierwe bedrot. Wärend et an den 1960 er Joren nach schätzungsweis iwwer 3.000 Brutkoppelen hei am Land goufen, sinn et der haut just nach ëm déi 30. Mee zum Gléck gëtt et Hoffnung. Fir dem weidere Réckgank vun dëser Vullenaart entgéint ze wierken, goufen an de leschte Joren eng ganz Partie Mesuren ëmgesat, an dat an Zesummenaarbecht tëscht de biologesche Statiounen, Natur an Ëmwelt, an der Naturverwaltung. Eng dovun ass d'Ophänke vu speziellen Nistkästen, wéi mer hei hannert mir ee gesinn. Nieft mer hunn ech dann och de Mikis Bastian vun der biologescher Statioun vum Natur a Geopark Mëllerdall, deen un dëser Aktioun mat bedeelegt ass. Gudden Owend Mikis. Salut Conny. Wat huet et dann elo mat dësen Nistkästen op sech? Mä wéi s de gesäis, déi Nistkäste sollen an sech déi natierlech Brutthöhle vum Steekauz noempfannen an imitéieren. Dat sinn zum Beispill al Bamhöhlen an engem alen Uebstbam oder dat kënnen och Lächer an engem ale Gemaier sinn. Zousätzlech dozou hunn déi Niströhren awer och nach e Marderschutz, deen an sech verhënnere soll, datt de Marder erakënnt, fir déi Jonk oder fir d'Eeër ze zerstéieren. Wunnen da lo och Steekauzen hei an dëser Këscht? Mä an deem dote Rouer ass an sech eng vun den 3 Brutkoppelen aus dem Natur a Geopark Mëllerdall. A wéi s de lo wäers gesinn, sinn och klenger dran. Déi weisen ech der lo. Voilà, hei sinn se. A wéi s de gesäis, 4 Jonker elo aus deem Nascht hei. Déi wäerten etwa, ech géif soen zwou bis dräi, oh éischter dräi Woche wäerten déi heiten awer hunn. Dat heescht, déi si elo nach gutt zwou Woche bei den Elteren am Nascht, hei am Rouer dran. An da fänken se un déi éischte Fluchversich ze maachen, beziehungsweise och e bëssen d'Ëmgéigend ze kucken. An dann Enn des Summers, also an zwee, dräi Méint, wäerten se dann och d'Revéier verloossen a sech selwer eent sichen. Woura besteet da lo d'Aarbecht vum Natur a Geopark Mëllerdall? Mä do kënnt e ganz wichtegen Deel vun de Schutzmesurë fir de Steekauz, an dat ass de wëssenschaftleche Monitoring. Spréch fir ze wëssen, wéi geet et der Populatioun, wéi vill Brutkoppelen hu mer, wéi entwéckelt sech de Bestand. Kréien alleguerten déi Steekauzen, déi jonk Steekauze vun dësem Joer kréien e Rank ugedo. An dee Rank a sech ass wéi eng Carte d'identité fir de Vugel, mat deem kënne mer seng Beweegungen zréckverfolgen. Mat den Nistkästen eleng ass dem Steekauz awer nach net gehollef. Wat hie virun allem brauch, ass ee Liewensraum mat optimale Juegdbedingungen a genuch Nahrung. Den Natur a Geopark Mëllerdall setzt sech aktiv fir d'Erhalung an d'Neiuleeung vu Bongerten an. Dës bidde souwuel dem Steekauz wéi och villen aneren Aarten ideal Liewenskonditiounen. Am Verglach zu viru 15 Joer hunn d'Bestänn landeswäit sech méi wéi verduebelt. D'Moossname schéngen deemno ze gräifen, ma et bleift nach vill ze maachen, bis sech de Steekauz nees eng stabil Populatioun opgebaut huet. Dat war et dann och scho mat dëser Episod. Ech hoffen, dir waart genee esou faszinéiert wéi ech an ech freeë mech schonn op déi nächst Kéier.